Máa ṣe ẹ̀mí mi máa ṣe o ẹ̀mí àwọn wòlíì ìwọ ló ń gbọ́gọ́ fọ́lẹ̀ wa o ẹ̀mí mi máa ṣe ẹ ṣé mo rí àánú gbà o ṣé wọn náà rà àánú gbà èmi rà àánú gbà o mo dúpẹ́ pé mo rí àánú gbà o torí kì í ṣe gbogbo ènìyàn o lórí àánú gbà jẹ́ àjọkọ́ ẹ ṣé mo rí àánú gbà o. Àánú fún January, fún February, fún March, fún April, fún May, fún June, fún July. Àtúntì Ọlọ́run tó máa tún mú wa mú lọ́dún ìjà láyà tàlàfíà àti èmi àti rẹ tilétilé tẹbí tara. Ẹ ṣé Marianu gbà o. Olúwa mo dúpẹ́ fún gbogbo oore tó máa ṣe fún ayé mi ní oṣù tuntun àti ní ìyókù ọdún yìí. Torí kì í ṣe gbogbo ènìyàn o lórí àánú gbà o. Ọlọ́run mi ìwọ ni màá sìn o. Títí ayé mi àmì yóò ìwọ ńkọ́ Ọlọ́run mi ìwọ ni màá sìn o títí ayé o àmì yóò torí pé lọ́jọ́ mórí jẹ o Olúwa látọ̀dọ̀ rẹ wá lọ́jọ́ mórí mu Olúwa látọ̀dọ̀ rẹ bọ̀ Ọlọ́run mi ìwọ ni màá sìn o títí ayé o àmì o gbogbo ayé wọn wá ìrírí o sí orúkọ rẹ o wọn kọrin yé ẹ ti tóbi tó Jésù àwọn ọ̀run wọn ṣèlérí wọn forí balẹ̀ o èmi náà forí balẹ̀ Olúwa níwájú ìtẹ́rẹ Olúwa ẹ ti tóbi tó Jésù ẹ bá mi júbà fàdínilá Jésù làjùnilọ ẹ bá mi júbà fàdínilọ òun ló gbàgbára lọ́wọ́ alágbára tó fọgbára nínú lára ẹ bá mi júbà fàdínilá Jésù ẹ bá mi júbà fàdínilá Jésù làjùnilọ tó gbàgbára lọ́wọ́ alágbára tó fọgbára nínú lára ẹ bá mi júbà fàdínilá yes. Ẹ bá mi júbà fàdínilá Olúwa ẹ tóbi o ẹ tóbi o ẹ tóbi o Olúwa ẹ tóbi nínú ayé mi ẹ tóbi yéye kò sẹ́ni tó lè fi ṣàkàwé rẹ o ẹ tóbi o kò sẹ́ni tó lè fi ṣàfiwé rẹ o. Ẹ tóbi Olúwa o.